Ito, pa rin daw ang puta. Waki. Waki. Jump shot. Derrick Rose. Ano ba? Paano ba? Oo, ano ba? Rondo. Teka lang, ganito yun eh. Biglang. Parang Derrick Rose pa rin yan ah. Meron gusto sa rin. Oo, Rondo. Kobe. Ay, puta. Amnes. Gasol. Free throw yan ah. Adam. Whisky. Derrick Rose. Oo nga eh. Derrick Rose. Ha? Kobe. Hanep sa dribble. Ano? Lebron. LeBron James. Oh. Ano yun? LeBron ba yan? Yung mga dunk. Pakita mo yung mga muscle, yung muscle. Huwag ka mamulbet. Datang ko na ngayon. Ah, tangin mo, gigil. Medyo bawakis. Bawakis. Ah, tangin mo yan. Lebron. Nike. Nike. Oo. Nike. Ano Dwayne. Reverse. Wala ano dyan bawakis. Layap lang ni Wade daw. Kevin Durant. Ano daw? Parang isa lang yun ah. Westbrook. Parang Kobe din eh. Tingin niya na lang. Kobe yan si Kobe. Kobe. Ah, tangin mo sa drip. Fade away. Sinatid ako. Abariento. Tama naman. Parientos. Wing. Wing. Ah! Baldabit. The Flash yun, The Flash. Double. Ano lang? Alapag. Ay, puta ka na. Alapag. Oh! Inaliwa pa. Jordan. Nakadila. Harap pa yan sa camera, oh. Harap sa camera. Shakil. Poste. Boom! Jordan pa rin yung gago. Oo, karen. Oo, nakadila ka eh. Ah! O hindi ba wakis na? Hindi, Justin Bieber pa lang. Ay, tangero. Hindi ba wakis? Pakita mo bukas kayo. Parang si Jendrip to. Walang yan. Kiss mo yung idol mo. Kiss mo yung idol mo, Abi. Kiss mo yung idol mo. Kiss mo. I-kiss mo yung idol mo. I-kiss mo. Nay, ano, Jay, choosy ka. Choosy? Kiss. Ah? Hindi pa ako lasing. Iba na. Nay, kiss lang eh, no? Kiss lang eh, Nabi. Pising nga lang, pising. Peace nga po. Imbis ako na magko-comment sa'yo eh. Oh, ano na? Sige nga lang naman eh. Hindi, yung aso mo na yung aso. Tapos
Kaya pa yung ano ko, nagbe-baby-baby. Pisngi lang naman eh. Oh. Ikaw, kikis ko lang. Ayaw pa, baby na. Sige na, baby. Baby. One more lang, baby. Yan. Isa lang. Ito lang. Pagbigyan mo na, Jay. Idol ka niya, pagbigyan mo na. Sa ano lang, pisngi lang. Jay, isa lang. Pisngi lang. Jay, sina Jay. Idol. Oh, bibigay na yan. Bibigay na yan. Idol eh. Nabi. Nose to nose. Hindi, kayo. Kayo muna. Nangyari na yun. Nangyari na daw. Kayo nga, kayo. Nangyari na daw yun, Jay. Oh, nose to nose daw. Nose to nose. Tangin na, lugi si EJ sa nose to nose. Hindi. Oh. Picture. 1, 2, 3. Yeah. Hindi na si Idol. Sa idol. Ayaw ko eh. Ayaw pa rin eh. Kiss lang eh, no? Kiss lang eh. Konting pilit pa. Nagtatabo yan na nga. Oo. Ngayon, tabo yan pa rin. Wala nyo rin na smoke is naman kasi. Ano lang. Hug Ay, si Allen na lang pala. Si Allen. Ah, si Allen. Te, hug na lang kayo. Hug. Si Allen mo. Agag. Ano yung agag? Yang up. Ayoko, gusto ko kaya doon. Gusto idol, oh. Kiss lang no kahit sa ano. Flying kiss mo na lang si idol, flying kiss. Sabi mo ulitin mo yung sasali no idol. Saluhin mo, Jay. Saluhin mo Jay sa Yung flying kiss, oh. 1. Sande. Ano, Jay? Ay, wala kay. Ay, wala. Ay. Idol ko naman. Kaya nga eh, siya lang ayaw niya eh, no? Ayaw niya. Okay, Jay. Doon ko lang sa inyo. Oh, ayun na, Jay. Ayun na, Jay, oh. Oh, Jay, flying kiss, oh. Oh. Jay, saluhin mo naman, Jay. What? Bukas